Pinnguaqqissuarneq allaat tamaasa nassarlu. Massakkuusuup immaqa taamaaliortarnavianngikkaluarpoq. Kisianni tassa ikkatuniinni aamma nuannersoq. Ikkatuniikkaangatta taanna nuannertartoq. Tassa aamma ippernat. Asseqanngitsumik ippernat. Ikkatut. Nerineq ajornaqaaq. Qattungatillugu. Kisianni sumut tamaanga arpaleraarluni. Ila nuannersoqqassuaqarpoq. Nuannersorparujorujorujuupput. Sangujaanullu ilaannaat tamakkununnga angalaartarpugut. Uanga sangujaat puiorsinnaanngilakka tappikkulluni nunatsituut isigigatsigit aasaraanni. Ila soorlu massakkut. Takorloorukku massakkut ullumi arfineq-pingajuat. Imaattarpugut aqagu qulaaluat imaluunniit aqqaneq-aappaanni aallartarpugut sangujaanut. Tassa sangujaat nuannersuugamik. Taamanikkut nunaqqateqartarpugut soorunalimi. Kristiakkut, Jakobinakkut tamakku. Taamanikkut ataatsimooqalluta angalaartarpugut. Nuannertaqaaq. Kisianni massakkut uanga sangujaat qaqutigorujuk immaqa. Kisiannimi aasat tamaasa alakkanngitsoorneq saperpakka. Alakkassuagut aasiit aallannginnitsinni. Laarsiaq piukkoorpoq aallannginnitsinni alakkalaarniarlugit. Taamanikkut sangujaaniikkaangata nuannertartorujuk. Tassa taamaalluta aasiit tusalerparput, uagut una Jakobinalu pilerisaakkannut. Aggustusip aallaqqaataani Kunuunnguaq katittussaasoq. Tuulernera. Katittussaasoq tusariaratsigu oqaluupput angutitagut qaaqqutigit sangujaanut. Tassa Kunuunnguaq katitikkatsigu sangujaanut. Siullermik Nattoralinnguanik uneqqaarpugut tassa Nakkariaq nalimmassiillugu. Taava angugaatigut Ansimaa pileeqqakkut taanna aamma qoraarput Ansimaa pileeqqat. Feertilu ernini ilagalu. Tassa taqqavagooq akeqanngitsumik ammarput. Kunuunnguamik katittoortut. Uagut sangujaanut periarannut, periaratta tupertoriarluta. Eqaluliorluta. Tassa napittoriaratta eqaluliorpugut. Sunaaffa eqaluliagut taratsinngitsoorneratsigit. Uangami Jakobinakkunni tarattunik aallerpunga. Iseriallarama kaffisuuttut. Tassa ingipput. Kia eqqaavai eqaluit taakku taratsigassat. Tassa eqaluit eqalammata kuilerlugillu eqqaalerpagut usimaannaat tarajoqanngillat. Taamaallaat uagutsinnut isimmissuukkannut. Kiamit malugeqqaassuai. Aarimmi arlaata siullermik malugineqanngillat. Aarimmi arlaata immaqa malugerpallappai. Asulu unnuk taanna ileqqorsuutit nuannersorujorujuit raatiukkut aallakaatikkami. Taakku tuperfikunnguameqittakkatta. Tuperfikunnguameqittakkatta taakkuinnaalluta. Larsenip pilersortorigatsigu raatiup taassuma tigummigami. Uagut kiisamilimi ajornaqaaq asulumi akulikitsuullu saqisaallu. Tuperfikunnguaq annikitsup. Qittakkatta nuanneqatissaqanngilaq. Qittappugut, qittappugut, qittappugut sunaaffa annakannajaarnialeratta. Qittatikuttooriarluta tassa ilaana innakaavoq. Ullaakkut unnuakkut pileriallaratsigu naa nigeq anori. Ullaakkut aallariartorpugut uagut tassalu manna sialuk sulisussaagatta. Aatsaat malakkaluarpugut anori umiatsiarpoq imaaligamiuk sangugatta uterpoq. Tassalimi qujanartumik aamma taamani utersimavugut. Taava uteriarluta tupertoqqippugut masareersorsuaq uangami qiallunga ja ilaami masareersorsuaq. Aatsaat tassa tuperatta iluarsartuutereerlutalu unnuaq aamma tassa Kristiakkut tupiat. Imaattua una qanoq napivoq. Tamarmik uatsinnut nutserami. Ilami kisiannimi aamma nuannersortalerujussuuvoq Kunuunnguup katinneq. Aqaguani ullaakkut itileriallaratta qattunganeq seqinnarik sila aliana. Tassa Kunuunnguup katinnera aamma puiugassaanngitsoq. Eqaluillu tarajoqanngitsut nerisarniarlutik. Qittattarniarluta. Tassa uagut sangujaat nuannarisuugatsigit. Sangujaat nukanngikkutta maanga qavunga suli eqaluit pinnginnerini kujammut qeqertat tamakkua ilaa naajarluni mannissarniarlutalu. Avungalu akunnermut angalaartarluta pisarpugut tappikkut ilagalu. Uanga tassa tappi aallarsinnaajunnaarmalli aallarnissara uanga suut pinerpoq kajumigijunnaarnikuuara. Immaqa ukua aallaleraangata upittarnermi qimataassanasoralugu. Qiasarama tassa qimataalersoralunga. Tassa aallaqatigiuartuugatsigit qangali assut nuannarisarput. Aallalanneq qasimut asami nuanneq soorlu saqqarissumut tiliariarneq. Qaqqamullu pilluni massa takusassat paannaqutit naasui aamma timmiaqqat. Kunnguami uumasut eqalugajaqqat tarsialuinnarat tigujuminaqqat. Sissamullu pilluni sissuannavipput sissap uumasunnguit soorlu siuteqqut. Taavalu tikilluni innajaruminaqaaq pilerinaqigaami ilaaqagussaq. Taamaallutik ukua aamma uagut 72-imioqqooqaat Ilulissanukarput. Una nukarlequterput ilagalugu Chris. Taava tassa tappikkunnut ilaasimagamik naajarlugit manniit tamakkulu manneeqqat peruttulersut immaqa. Toorakkut Christiallu nukarliutullia ilaasimapput. Taava tassa anorlersoq tupiiarsimagami. Tupiiariaramik ukua aallaartuartuugamik nalunnginnamikku sumulluunniit iluarsartuutissallutik. Nittaalarsimagami imaliliortorsuarmik taamanikkut. Taava tassa tupaasarsimariaramik aqaguani aallarniarlutik taanna Christian ernerput aperisimavaa: Christian, naanasat. Aa, naajaavaqqanut atukkiukkakku. Naajaavaqqanut atukkiukkakku. Tassa Ilse Maasi ilagalugu tassumiiffia Christian tikkuarsimavoq. Soorunami nasaat tassani toornaniivaa. Soorunalimi naajaavaqqat taakkua anaanaata aallarutereersimassuk. Naajaavaqqanngooq qiiakkullugit. Natsani atukkiusimavaa naajaavaqqanut. Tassa nittaalartorsuummat imaliliorluni. Ilami aamma taakku uagut angalaaqatigiuartuugatsigit ilaana ukiorpassuarni angalaaqatigisuugatsigit. Ilaannilu qaanngup qaavanut tupertarluta, ilaannilu qaarsup qaavanut tupertarluta. Ilaa nuannersorpassuit silagissuarmilu angalaartarpugut. Tassa uanga uarniarnerput Ilsilu marluulluta immaqa oqaluttuarigutsigu ajunnginnerussaaq. Uarniarnersuartut. Taamaalluta aasiit aamma maanga akunnermut angalaarpugut. Taamaniuna ernersiannguarput ajunngikkallarmat ilanngigatsigu. Aa, ila tamakkua aasiit. Pitima. Tamakkua kukukuumanni ilannguteriaratsigit. Manneeqqallu. Angerlamut aallarpugut anorlilersorsuaq. Aasimmiaa sialuk Imaluunniit Taalaq ilaanni. Masammi ulikkaarluta. Siutsinninngaanniit siungatungaa ulinnikuugami. Manniit tassaniikka. Siutsinni pututissaaq qungujukuttuukuttuullu. Sunaaffa ukua ernersiat mannissaannguagut. Tassa manneerartaannguagut nungul. Ila nuannersorparujunnimmi naapitaqartarpugut. Tassa aamma uanga puigorsinnaanngilara imaattoq. Taanna Natsilinni. Natsililiartara immaqa marloriarlugu uanga Natsilimmut ilaavunga. Tassa aamma nuannertarnermi. Taamaallutik qimappaatigut. Uangalu Bjørnilu Ateerullu. Tassa aallaammi tunivaatigut. Tunimmannga uanga kisima ningiuullunga taakku meeqqat marluk ilagissallu. Taakkua Tappikku Elsilu, Ujuansilu, Larsilu, Ernerput Ujuansi. Arlarillutik aallarput. Sunaaffa ataatarpoornialerama. Tassa innaq soorunalimi tupermi aasimmiaa nittaalalerami. Tassa tassani sinillunga sinnattorlunga itilerpunga soorlumi oqimaanngiisallu. Tupi umia imaalillugu qulaartoq. Qitsussuaq puttuttoq. Tassami immaqa tassami soorunalimi sinnattoorpoq. Tassa taanna tupassutigeriarama iterpunga. Iterama tassa taqqama aqisseqarlorpalulerpoq. Aqisseqarlulerpoq, qarlulerpoq, qarlulerpoq, qarloreersorlu qupalorarsummi akissavaa. Allaanngimmat uku kappaavuungatta maajimi taama tassa nusullugit. Tassalu aalariarsinnaananga. Nalunngikkaluarpara aallaat saninniittoq. Taavalu patronit Ateerujuup eqqaaniittoq Bjørnillu. Ajornaqaaq nikissinnaanngilaq. Pilerpunga, pilerpunga, pilerpunga tassami nikissinnaanngilaq. Kiisa tassa ataatarpuulerpunga. Taanna atsernikuuarput ataatarpoortarfik. Taannaqalimi uteqattaalerpara puigortaqattaarlugu naanagulu puigortarlugu. Immaqami taamanikkut aliortuangajassimavunga. Tassa pillunga naasukassaavara. Taava kingornatigut aarimmi erserpallapput. Aquuteqarami sunaaffa natsernerami. Suaarpallapput. Tikippugut natserpugut pilakkiarnia. Soorlu ima pisaq kamanni. Anders, suutinnerpakka ilumut. Qistas kamangaarama. Unnuaq naallugu aliortuartereermannga. Kamangaarama naamik. Nuinngilagaluunniit. Aatsaat namminneq isermata aperipput suuit. Aa, ilaana aliortuaq. Tassami ataasiaannanngilagut aamma aappassaani taavaniilluta Elsilu marluulluta Aqisseq. Kristiallu uagut nukarliup tullia. Taanna nukarliup tullia. Malikkaluarparput ilaanaraluarparput tassanerpiaqqinnaaq. Malersoraluarparput pavugarujussuaq killissummatigut taamaatipparput. Taannaana ila aliortualissuaq. Ila itta inus. Naa ila illartartorujuuvoq ila nuannersorparujunnik angalaaraangatta. Tassa aamma nuannersut ilagaat cigarettissaarukkatta natsilimmi. Ilsi tusarnaarniqitsit. Cigarettissaaruppugut. Uanga tassa aallarlunga nuannerisuugakku aamma. Kaalivaqqakkunnut ikaaratta, raatiumut tusarnaaratta. Kaalivaqqakkut natsisaata, tupiata natsisaata, imaattuaniittoq cigarettisiisili qanoq takitiginerpoqami. Takkuussernartorsiorfinngatsigu. Naa, taamanikkummi takkuummi. Ajornaqimami Ilsilu anivugut. Aningannoqaqqasunnanngua taanna majuarlugu. Allat eqqarsaatinngilarput taanna. Utimut. Angerlamut. Qaqugu illuania aamma. Tassa ajornaqaarmi. Tassa pujortagassaqanngilagut. Masattorujorujulluta qaqugu illuanut pigatta. Qaqormut ikunga. Illuanut pigatta. Nassaarileriallaramigit taassuma apparma ilissi. Nassaarilerpai. Imaat aviisersuit. Qanoq taasarpaat. Piitsi. Naa, taakkuninnga imusiniarsarigatta naalli. Suni tupala. Naluara apparma suni tassami tupani taanna nassarpoq. Kisianni tassa imusiussaqannginnami. Taamaattormi immaqa pujuallapajussimassaaq. Tusarnaareerparput eqqaamasalikkersaarutit Lisa Nielsenip 1987-imi aallakaatitassiaa oqaluttuartuugorlu Katrine Heilmann.